Wakape, sembrang besa. Yan guys, yung halaman namin. Tingnan natin. Chinilas muna ako. Ako po to si Daday. Yan po. Mga ito natin. Oh. Talong. Isa pa dun. Saan pa yun? Saan pa yun? Saan pa? Wala na. Magatubo pa. Iba na, namamatay na, hindi nagatubo. Yun. Alubatin natin. Ate Angel, tapos si Mami La. Sabihin mo na, ayo guys. Yan. Wihee! Swing, swing. Ito yung swing namin. Shush. Joke lang. Skyman. Mga dahon, walis. Idaspan mo yan, Jel. Muligid ng... O, Daday, ibigay mo. Ah. Daspan. Mga bunga, nagapalsik. Tingin oh. Uy. Tara na guys. Swing na tayo. Siso kabayo. Tara. Doon tayo sa pinakamataas na bundok. Wait lang. Joke lang. Hindi bundok. Sa sky. Yan yun. Oh. Dito kami. Oh. Yan. Yan. Whole world. World, world, world. Yan. Ay, sobrang laki ng bahay namin. So guys, dito tayo. Patong ko muna kayo. Dito. Bayan. Guys, bye-bye.